Mae'r cyflwyniad yma am astudiaethau ôl-radd, pam dewis Bangor a tipyn bach amdan cyllid ôl-raddedig hefyd. I gychwyn, dwi am sôn am chydig o'r manteision astudiaeth ôl-radd. Gallwch gwella eich rhagolygon am yrfa, enillwch sgiliau trawsnewidiol fydd o fantais i chi mewn unrhyw gyrfa yn y dyfodol, a gall rhain gynnwys pethau fel sgiliau cyflwyno lafar, ymweledol ac yn ysgrifenedig, sgiliau rheoli, amser ac adnoddau, gwella'ch defnydd o ymchwil a menter, cynnyddu'ch hyder yn eich gallu chi eich hun. Hefyd, mae hyn yn gallu boostio eich CV, so mae'n gallu creu CV gwell i chi os oes gennych chi gradd ôl-raddedig. Gwnewch yn siŵr eich bod yn mynd ar ôl arbenigedd, tra bod gradd meistr yn darparu gwybodaeth arbenigol ar sail uwch yn y maes o'ch dewis. So mae gradd ymchwil fel PhD galluogi chi archwilio maes ar eich termau chi eich hun trwy ymchwilio profiadol. Os da chi'n dewis wneud astudiaeth meistr neu PhD, da chi'n cael hyfforddiant proffesiynol ar gyfer rhai galwedigaethau fel seicolegydd, cyfreithiwr neu athro. Mae cymhwyster ôl-radd yn anghenraid diamod. Os nad oes gennych chi'r cymwyster arbennig hwn, ni fydd yn bosibl i chi gael gwaith yn y maes hwnnw. Hefyd, datblygiad personol. Os ydych eisoes yn gweithio mewn swydd broffesiynol, gall gymwyster ôl-radd fod yn opsiwn i ddatblygu eich gwybodaeth proffesiynol mewn maes y byddwch yn canolbwyntio arno fwy fel mae eich swydd yn datblygu. Mae o werth wneud cwrs meistr neu PhD. Yn genedlaethol, mae gweithwyr proffesiynol gyda gradd lefel meistr yn ennill 15% yn fwy gydol ei oes na rhai gyda graddau lefel baclor. A Sutton Trust sydd yn deud hyn. A mae hynny tua 250,000 dros gyfnod oes. Felly pam dewis Bangor i wneud cwrs meistr neu cwrs PhD? Rhagoriaeth academaidd ac ymchwil. Da ni'n 40 uchaf yn y Deyrnas Unedig ar gyfer ymchwil. Mae yna mwy na 3/4 o ymchwil Bangor naill ai gyda'r orau yn y byd neu yn cael ei cydnabod yn rhyngwladol. Gan ni wedi derbyn safon aur am ein haddysgu yn ôl fframwaith rhagoriaeth addysgu gan y Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn Mehefin 2017, a ni oedd un o'r prifysgolion cyntaf yng Nghymru i derbyn gwobr aur. Da ni'n ymysg y 10 uchaf yn y wlad am brofiad academaidd, boddhad myfyrwyr, da ni yn y 15 uchaf yn y D. Hefyd, da ni'n 10 uchaf o brifysgolion anarbenigol yn y D hefyd. Ystod o arbenigedd, mae gennym ni dros 150 o cyrsiau ôl-radd sy'n cynnwys y celfyddydau, y dyniaethau a'r gwyddorau. Hefyd, da ni'n yn y 50 uchaf o brifysgolion yn y D, ac yn y uchaf 420 yn y byd, sydd yn gret, sydd yn wych i ni fel prifysgol yng Nghymru, prifysgol Bangor. Hefyd, da ni yn y 160 uchaf yn Ewrop hefyd. Yma ym Mangor, da ni yn cefnogi ein myfyrwyr. Yn ein canolfan gwasanaethau cefnogi myfyrwyr, cewch cyngor a cyfarwyddiadau ar faterion sydd yn ymwneud ag arian a thai gefnogaeth ac anabledd, cwnsela, darpariaeth ffydd yn lleol. So mae yna digon o gefnogaeth i gael yma i chi os da chi angen o. A mae o'n ganolfan wych, mae'r gwasanaethau'n wych yma, a gewch i'r cyngor da chi ei angen. Hefyd, datblygiad academaidd, mae'r ysgol ddoethurol yn darparu hyfforddiant a gweithdai a fydd yn eich helpu i ddatblygu adal gafal ar y sgiliau ymchwil, galwedigaethol ac enterprise allweddol sydd ei hangen i ddiwallu anghenion eich gyrfa yn y dyfodol. Yna i cyfoethogi eich profiad chi fel myfyriwr ymchwil ôl-radd ym Mangor ac i sicrhau eich bod yn gwireddu eich potensial yn llawn. Felly rwan, dwi am symud ymlaen at cyllid myfyriwr
so cyllid ôl-raddedig. So cyllid rhanbarthol, mae broses o asesu cyllid myfyrwyr ar gyfer myfyrwyr ym Mhrydain a Ewrop wedi ddatganoli gyda 4 sefydliad yn gyfrifol am asesu ceisiadau. Byddwch yn gwneud cais i'r sefydliad sy'n cynrychioli'r rhanbarth lle ydych chi'n byw cyn cychwyn eich cwrs, neu'r sefydliad sy'n ariannu eich astudiaethau is-raddedig. Felly myfyrwyr o Gymru a Ewrop. Felly myfyrwyr o Gymru ar gallai myfyrwyr sy'n preswylio fel arfer yng Nghymru a rheina o'r Ewrop sy'n astudio ym Mhrifysgol Bangor gael yr hawl i gyfuniad o fenthygiad a grant fel cyfraniad at gostau tra'n astudio cwrs gradd meistr ôl-radd. Cyfanswn y cymorth sydd ar gael i myfyriwr cymwys ydy 17,489 a mi fydd pob myfyrwyr yn derbyn grant o leiaf 1,000 o bunnoedd. So, da chi'n gweld yn y tabl yma ar incwm eich cartref chi, faint sa chi'n er enghraifft, bod incwm cartref chi yn dros 20,000 y flwyddyn, sa chi'n cael grant o 6,651, sa chi'n cael benthyciad o 10,838 a wedyn cyfanswm wedyn ydy 17,489. So mae'r wybodaeth yma i chi yn y tabl. Cofiwch, os da chi ddim yn siŵr, mae croeso i chi gysylltu hefo ni yma Mangor. Mae cyllid ar gael i myfyrwyr llawn a rhan amser ac yn ymgymryd â'i cwrs ôl-raddedig cyntaf. Dyrennu'r cymorth ariannol dros hyd y cwrs gyda chyllid wedi gapio ym mhob blwyddyn academaidd. So, er enghraifft, 17,489 ar gyfer cwrs blwyddyn a wedyn 8,744.50 y flwyddyn ar gyfer cwrs 2 flynedd. Mae cynllun bwrsariaeth newydd i gynorthwyo myfyrwyr o Gymru i barhau a'i hastudiaethau ôl-raddedig yng Nghymru. Nod y cynllun bursaries yma ydy cymhelliant graddau meistr ôl-radd o 2,000 o bunnoedd a addysgur i'w cynhyddu nifer y graddedigion o Gymru sy'n aros yn Nghymru neu'n dychwelyd i Gymru i astudio gradd meistr ôl-raddedig yn y pynciau canlynol fel gwyddoniaeth, peirianneg, technoleg, mathemateg, meddygaeth. Mae bwrsariaeth ôl-raddedig o 1,000 o bunnoedd hefyd ar gael i rheini sydd am astudio 40 credyd neu fwy o'i gradd meistr trwy'r cyfrwng Cymraeg. Mae Llywodraeth Cymru yn ariannu bwrsariaeth newydd o 4,000 ar gyfer myfyrwyr ôl-raddedig sydd dros 60 a bydd y Brifysgol yma Mangor yn cysylltu'n uniongyrchol a phob myfyriwr o Gymru a Ewrop sy'n gymwys ar gyfer fwrsariaeth newydd ym mis Medi, gyda'r fwrsariaeth i'w ddefnyddio fel hepgoriad ffïoedd i leihau cost eich ffïoedd dysgu yn y rhan fwyaf o achosion. Felly myfyrwyr o Loegr, alla fydd hyn ddim yn angenrheidiol i chi a alla bod chi ddim angen y wybodaeth yma, ond mi wna i roid y wybodaeth i chi, felly postgraduate loan. Students from England can apply for a non-means tested postgraduate loan of up to 11,222 as a contribution to the cost of study. Loan amount not affected by student taxable household income. Funding is available to full and part-time students undertaking their first postgraduate course, and support is allocated over the number of years the course is studied, with funding capped in each academic year. 1-year course is £11,222 and a 2-year course is £5,611 per academic year. Felly, amodau'r cyllid o radd. Felly, cwrs meistr llawn, mae hynna'n cynnwys 180 o credydau. Mae cyllid ar gael i fyfyrwyr ôl-raddedig fydd yn astudio eu cymwyster ôl-radd cyntaf. Ni fedrwch cael cyllid ôl-raddedig os ydych chi'n derbyn cyllid oddi wrth unrhyw un o'r canlynol. Gwasanaethau iechyd genedlaethol, Departments of Health, Social Services and Public Safety, Student Awards Agency Scotland, Cyngor Gofal Cymru. Os da chi'n derbyn cyllid gen unrhyw un o'r gwmnïau yma, fedrwch chi ddim
sgennych chi hawl i gael mwy o gyllid o raddedig os da chi yn derbyn hyn. Felly cyllid ar gyfer cyrsiau dwythyr. Gawch chi benthyciad hyd at 26,445. Gwneud y taliadau mewn rhandalliadau dros nifer blynyddoedd rhaglen ddwythuriaeth. Ni fydd y rheini sy'n cael cyllid myfyrwyr gan unrhyw un o 7 cyngor ymchwil ym Mhrydain, cyllid llawn neu ffïoedd yn unig yn gymwys i gael benthyciad. Ni fydd y rheini sydd yn cael cyllid tuag at eu cynhaliaeth ac neu eu ffïoedd dysgu gan y Llywodraeth gan gynnwys unrhyw gyfraniadau cyflog neu ffïoedd a ddarperir gan yr NHS at ddibenion cyrsiau doethuriaeth a chynllun yn gymwys chwaith. A cymorth ychwanegol. Gall myfyrwyr sydd ag anabledd, salwch, tymor hir neu anhawster dysgu penodol wneud cais am lwfans myfyrwyr anabal. Gallai'r LMA helpu myfyrwyr cymwys gyda offer arbenigol fel meddalwedd gyfrifiadurol, cynorthwyr anfeddygol fel cymerwr nodiadau neu darllenydd mewn darlithoedd, costau teithio ychwanegol oherwydd eich anabledd a pethau eraill sydd yn ymwneud â chastudiaethau fel llun gopïo. Mae angen i chi wneud cais am y gefnogaeth yma bob blwyddyn academaidd a bydd angen adroddiad asesu anghenion newydd arnoch chi. Ac am fwy o wybodaeth, please cysylltwch ar gwasanaethau anabledd yma ym Mhrifysgol Bangor. Maen nhw yma i helpu chi, felly please gwnewch yn siŵr eich bod chi yn cysylltu os oes gennych chi unrhyw gwestiynau neu pryderon. A wedyn addalu benthygiadau myfyrwyr. Ni fydd myfyrwyr yn gwneud unrhyw adaliadau nes bod y enillyr yn ennill 21,000 neu fwy y flwyddyn. Mae'r broses addalu yn un awtomatig. Byddant yn addalu 9% o'i hincwm dros 21,000 a wedi dynnu o'i cyflogau a'i talu i'r SLC trwy system dreth cyllid a thollau IM. Byddwch yn addalu eich benthygiad olradd ochr yn ochr a'ch benthygiad israddedig. Lle i wneud cais? Gall myfyriwr wneud cais ar-lein gan ddefnyddio un o'r gwefannau canlynol, a da chi'n gweld y gwefannau yn y tabl ar y sgrin rwan. Gwrsariaethau ac ysgoloriaethau. Mae nifer o gynlluniau cyllidio ar gael yn nodweddiadol gan neu trwy'r prifysgol. Edrychwch ar ein gwefan am gyfleoedd y gallech bod yn gymwys ar eu cyfer ac eto mae yna link ar y sgrin ar gwylod y dudalen hon. A wedyn cyllid posib gan sefydliadau elusennau. Eto, cerwch draw at ein gwefan i ffeindio allan mwy am yr ysgoloriaethau a'r bursary sydd ar gael gan alla elusennau, pethau fitness, mae yna digonedd ar gael, felly gwnewch yn siŵr eich bod yn gwneud eich gwaith ymchwil. A wedyn, os ydy popeth arall yn methu, opsiynau ar gyfer hunan ariannu, dod o hyd i ffynhonellau cyllid allanol, cysylltwch gan sefydliadau gyda'r un ffocws â chi, neu eich amgylchiadau, cefndir personol, nawdd, cyflogwr. Os gallwch ddadlaen llwyddiannus y bydd eich astudiaeth ymchwil yn arwain at wybodaeth neu arbenigedd estynedig mewn maes sy'n allweddol i ddatblygiad y sefydliad, efallai byddant yn barod i fuddsoddi ynoch chi. A wedyn, the Alternative Guide to Postgraduate Funding Online. Mae gan yr Alternative Guide cronfa ddata enfawr o gyfleoedd cyllido a arweiniaid cymhwysfawr a nifer o offer i'ch helpu chi i baratoi cais am grant buddigol. Am ddim, i holl fyfyrwyr a staff Bangor ei ddefnyddio, a gewch chi mynediad yn y link yma ar y sgrin rwan, gan ddefnyddio'ch cyfeiriad e-bost at bangor.ac.uk i greu cyfrif. A gall myfyrwyr nad ydynt yn Bangor defnyddio'r PIN 5614 i gael mynediad. Felly ffïoedd dysgu. Felly am MA, da chi'n edrych ar rhywbeth rhwng 6,400 fyny i 8,600. Am MSc, 6,950 i 12,000. Yr LLM, 7,000 i 12,000. MA neu MSc yn yr ysgol fusnes, 9,250.
MBA yn yr ysgol busnes, 13,000. A wedyn graddau ymchwil fatha MRes, MPhil neu PhD, 4,330. Mae rhai eithriadau yn berthnasol, banciwr, siartedig, MBA, rhaglen llawn yn 16,000. Rhannwch y gost ar gyfer y mwyafrif o raddau meistr, gallwch dalu'r ffïoedd dysgu mewn rhandaliadau. A wedyn astudio'n rhan amser. Fel arfer codi'r ffi pro rata bob blwyddyn, ond mae astudio rhan amser yn caniatáu mwy o gyfleu i chi weithio. Ennill wrth astudio ac mae rhai manteision ychwanegol i astudio fel hyn. Bod yr amser cyswllt, yr un peth ar gyfer rhan amser ac ar gyfer cwrsiau llawn amser, mae gennych fwy o amser i astudio'n breifat, ymchwilio i bynciau, yn drylwyr, i feddwl ac i gyflwyno traethodau. Os hoffech mwy o wybodaeth ar ôl y cyflwyniad yma, mae yna cyngor olradd, so postgraduate advice, mae yna cyfeiriad e-bost, mae yna rhif ffôn, hefyd mae manylion cyswllt ein tîm derbyniadau, ein tîm admissions. Hefyd ar gwylyd y dudalen yma, mae'r link i ein gwefan. Diolch yn fawr iawn i chi gyd a pob hwyl.